إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن سار على نهجه نجاه. في خطبة سابقة تناولنا الكلام عن نوع من أنواع الصبر، ألا وهو الصبر على البلاء، ونتبعه اليوم إن شاء الله بنوع آخر، ألا وهو الصبر عن المعصية. قال ابن القيم رحمه الله: الصبر عن المعصية ينشأ عن أسباب عديدة، أحدها علم العبد بقبحها ورذالتها ودناءتها، وأن الله إنما حرمها ونهى عنها صيانة وحماية عن الدنايا والرذائل، كما يحمي الوالد الشفيق ولده عما يضره. وهذا السبب يحمل العاقل على تركها، أي المعصية، ولو لم يعلق عليها وعيد من العذاب. السبب الثاني الحياء من الله سبحانه، فإن العبد متى علم بنظره إليه ومقامه عليه وأنه بمرأى منه ومسمع وكان حييا، استحى من ربه أن يتعرض لمساخطه. السبب الثالث مراعاة نعمه عليك وإحسانه إليك، فإن الذنوب تزيل النعم ولا بد، فما أذنب عبد ذنبا إلا زالت عنه نعمة من الله بحسب ذلك الذنب، فإن تاب ورجع رجعت إليه أو مثلها، وإن أصر لم ترجع. ولا تزال الذنوب تزيل عنه نعمة حتى تسلب النعم كلها. قال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وأعظم النعم الإيمان، وذنب الزنا والسرقة وشرب الخمر وانتهاب النهبة يزيلها ويسلبها. إذا كنت في نعمة فرعها، فإن المعاصي تزيل النعم. قال بعض السلف: أذنبت ذنبا فحرمت قيام الليل سنة. وقال آخر: أذنبت ذنبا فحرمت فهم القرآن. وبالجملة فالمعاصي نار النعم، تأكلها كما تأكل النار الحطب، عياذا بالله من زوال نعمته وتحول عافيته. السبب الرابع خوف الله وخشية عقابه، وهذا بتصديقه في وعده ووعيده. قال الله: إنما يخشى الله من عباده العلماء. السبب الخامس محبة الله سبحانه وتعالى، محبة مقترنة بالإجلال والتعظيم، فالمحب لما يحب مطيع. D pẽga Wẽnnaam pẽgr sẽn duumd wakat la wakat fãa gilli. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan tɩ d yems ninsã sẽn wʋsgd b Wẽnnaam pẽka n soeesd b Wẽnnaam wakat la wakat fãa gilli, n dɩkd neemã ning Wẽnnaam sẽn pʋɩ n kõba, n tʋm Wẽnnaam sẽn date tɩ yẽ me yaa pẽka kõbgo. Le ned pẽga Wẽnnaam ne Wẽnnaam sẽn maane tɩ d yaa lislaamba, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna vɩɩmd ne lislaoongã n tɩ baasd ne liimoongo. D maana kaset tɩ soab sẽn tũud ne hakɩɩk ka bee rẽnda Wẽnde, Wẽnd yaa yembre, lagm n taa ka be ne d leb n maana kaset tɩ d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam yaa Wẽnnaam yem sõng, yaa tẽn-tʋʋma, tɩ d kot Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr paasga n kõ tɩ d nabiyaamã alayhi salatu wassalam, la b zak rãmb la b sahaabse, la b poorẽ pʋgds fãa gilli. Ne loogr poore d pilsa taaba ne wẽn-zoɛɛga aya dãmb ninsã sẽn dengd taoora, a fãa gill yaa aya rãmb sẽn pilsd yemsã ne wẽn-zoɛɛga sẽn tʋg n tɩ yaa yembr pʋg la Wẽnnaam sẽn yetɩ: yaa yãmba neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnde, zoe Wẽnnaam wẽn-zoɛɛ hakɩɩka, la y sõnge tɩ kũumda wa rɩk yã rẽnname tɩ yaa sak n tũ rãmba. Wẽna kɩ tɩ d y sak n tũ rãmba. Dẽn wẽn-zoɛɛga yella nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sẽn tʋɩsd b koeesa sõog wʋsg fãa gill ne khutbatul haja wã, yaa sẽn miki tɩ sagls ninsã sẽn bɩ a pʋgẽ wã meng seka lislaamã, tɩ wẽn-zoɛɛgã sãn deng taoore, sagl ning sẽn na n pʋga wẽn-zoɛɛga sẽn yaa Wẽnnaam sẽn sagd tɩ b tʋme, maa sẽn gɩdg tɩ b ra tʋma, sagl kãng pidsug lebga yol-yole tɩ wẽn-zoɛɛgã sãn deng taoore. Dẽn kɩ tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna lokd fãa gill wẽn-zoɛɛga tɩ yɩ sabab tɩ tõog n gũus Wẽnnaam tʋdsa, n tʋma sẽn data, la d tʋma sẽn sagle, la d zoe n zãagã sẽn gɩdge. Rẽnd wakat sẽn da looge, d tẽega taab khotob pʋga ne sugr kõbga yembre lislaoongã pʋga, ne sẽn mik tɩ lislaoongã pʋga sugr goam sã n wa gomda, bãngdbã wilgame tɩ Wẽnnaam goamã pʋga la nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam koeesã pʋga, sugr goam sã n wa gomda, a gũbgda yɛla tãabo. A pipi wã yaa fo sẽn na n maan sugr n tũ Wẽnnaam, n maan sugr n tʋm Wẽnd sẽn sagla, yẽ wã yaa sugr kõbgo. Rẽnd sugrã menga la bõe? Yaa fo sẽn na n tõog f yõorã n wõr yõora, yõorã wõrba la yõk yõora t'a pʋg soabã sẽn data, yẽ la b sẽn boond tɩ sugra. Rẽnd tɩ sẽn tʋm tɩ yaa kõbg yembrmã sã la fo sẽn na n yõk yõorã n wõra modga t'a tʋm Wẽnnaam sẽn sagl foomã yamba tɩ f tʋma, yẽ wã yaa sugr kõbg la woto. Yik n babs misr n tog n pids wakata zĩigẽ yaa sugri, bala yaa yõorã la sẽn modg yã. Sãn pa yõorã sẽn dat pa woto ye, yõorã sẽn dat yaa zĩig sõsd bala, mas gõe n gõe bala, tɩ la n daana boond tɩ nebã pʋʋsdẽ tɩ fo be sẽn beem bala. Yãmb pa yã la fo sẽn wa tɩ modga n yik n kẽng n tɩ pids farila miisã wã, fo sẽn wa tɩ modga n le noorã wala Wẽnnaam sẽn dat neng ninga wã, fo sẽn wa tɩ modga n yãk f arzɛka zak wala Wẽnnaam sẽn sagl foo neng ninga wã, woto fãa gill yaa tʋʋm Wẽnnaam sẽn sagl foo tɩ fo tʋm. La fo sãn pa tar sugri, fo sẽn na n modg yõora n kɩta sulg n tʋm Wẽnd sẽn data, fo pa tõe n tʋma wa. Rẽnd woto yaa sugr kõbgo, tɩ yẽ masã la sẽn maan sugri n tʋm Wẽnnaam sẽn sagla, yẽ yaa yembre. Sẽn paasd yiibu yaa fo sẽn na n maan sugri n bas Wẽnnaam sẽn gɩdga. Wẽnnaam harma yɛl wʋsg tɩ f ra maan ye, Wẽnnaam gɩdga yɛl toor-toore dĩinã pʋga. Rẽnd yel bãmb me fo wat n tɩ mikame tɩ yõorã tõe n tara tʋlsem ne a tʋm-tʋʋm bãmba. Rẽnd tɩ fo na n maan wãna tɩ ratame tɩ fo tall sugr kõbgo n tõog n modg yõora n wõra t'a yã Wẽnd sẽn gɩdga n bas la a ra maande, tɩ b boond wã tɩ sugru tall sugr ninga fo sẽn na n tall sugr n bas wẽn kɩɩsgo, tɩ yẽ yaa sugr kõbg yiib n soaba. A tãab n soaba la Wẽnd sẽn wat n tɩ kord yɛl toor-toore vɩɩmã pʋga sẽn pa noom yõore, sẽn yaa masiib kõbg toor-toore, sẽn yaa zulɛs kõbg toor-toore, sẽn sɩng ne bãase. La zẽng sẽn pa rẽ yaa masɩɩb neng toor-toore sẽn tõe n paam ãdem-biig yĩng wilama, arzɛkama, nug sẽn so n tall n kẽngẽ. Rẽnd masɩɩbsã toor-toorã sẽn sigd ãdem-biisã me sẽn zutu ma b zamaan pʋgẽ la zẽng sẽn pa rẽ yaa Wẽnnaam kor dogtã korodẽ. Yẽ me rata sugr kõbgo, yẽ me sã la fo sẽn na n maan sugri ne bal log ning Wẽnd sẽn wat n tɩ korod t'a paam fo wã, tɩ f maan sugr n dɩk n kõ Wẽnde n yõk f mengã pʋgẽ, tɩ f no-goam la f yĩng wil tʋʋma la f sũ-bilã fãa gilli b sẽn na n wa ne yel ninsã zems Wẽnnaam sẽn yard la a rata. La f ra wa tɩ la f modg tɩ zarb ning sẽn waa wã ra yɩ sabab n yiis foom f lislaoongẽ wã, ra yɩ sabab n sãam fo dĩinã ye. Yõ me yaa sugr kõbg la woto. Dẽnd wakat sẽn da looge yaa yaoolem soaba maan sugr tɩ Wẽnd korodg sã n wa sigi, yaa korodg sẽn pa noom sũuri, yaa masɩɩb toor-toore, yaa yẽ zug la d da tẽeg taab wakat sẽn looge. Rẽnd rũnnã Wẽnnaam sakr poorẽ d sẽn dat n tẽeg taabã soab zugmã yaa maan sugr n bas wẽn-kɩɩsgo n wõr yõora t'a ne wẽn-kɩɩsgã Wẽnd sẽn pa rata la a basa n pa tʋm ye. Wẽn-kɩɩsg ninga shaitan sẽn nagse tɩ yõora yam leo nagse, tɩ yõora menga kɩdem n dat n paam n tʋm tʋʋm-kãnga maan yel-kãnga sẽn yi wẽn-kɩɩsgã pʋgẽ wã. Yõora t'a sugri sugr ning fo sẽn na n tõog n maîtrise yõora wakat kãnga t'a ra tʋm Wẽnnaam sẽn data ye. Dẽn yẽ la b boond tɩ fo sẽn na n maan sugri n bas wẽn-kɩɩsgo, n maan sugri n bas Wẽnnaam sẽn pa rate. Yã wã yaa yel sẽn yaa yel-kãsenga tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ wãna lokd fãa gilli, sugrã kõbga fãa gilli. Dẽn sã yaa ne yõ soaba maan sugr n bas wẽn-kɩɩsga, Wẽnd sã n yols yel-kãng me n kõ yamba, a kõ la sẽn bedmã, a kõ la sẽn zɩse, bala yam zu-loeesã fãa gill ãn dũnika la Wẽnnaam nengẽ yaa wẽn-kɩɩsgã la a sababu. Dẽn Wẽnd sã n sõng fo ne sabab ning sẽn na n kɩt tɩ fo pa kẽedã pʋgẽ, wingame tɩ yaa tɩlgrã zãng-zãng fãa sabab la Wẽnnaam sẽn kõ fa ãn dũnika tɩlgre, alkiyom da tɩlgre, wãna tɩlgd fãa gilli. Rẽnd zĩ-kãng pʋgẽ bãngd sẽn deng taoore Ibn al-Qayim rahimahullah b goma sug-kãngã yelle n togs sabab rãmb sẽn na ta bãmb piiga n yet tɩ sabab bãmba yam sã n gũus sabab bãmba n tẽe sabab bãmb yelle n yɛls ne sabab bãmb pidsgu sõngda la Wẽnnaam sõngra loogr poorẽ t'a sɩd yɩ sugr soaba n bas wẽn-kɩɩsgo. Rẽnd b sẽn sõdg sabab rãmba t'a piiga tɩ fo sã n gũus sabab bãmb n yɛls neba Wẽnnaam sakrã poorẽ a sõngd f lame tɩ f tõog n yɩ sugr soaba wẽn-kɩɩsgã sẽn wat n tɩ prezãnte n wat n be neng taoore tɩ yõorã rat tɩ fo tʋma t'a shaitan pʋgd n pirsdẽ wã a yaa fo sãn tẽ sabab bãmba yell sẽn ta bãmb piiga Wẽnnaam sõngrã poorẽ a yeta sababu tɩ f tõog n yõk yõora n wõra n gɩdga t'a pa kẽes f bõe wẽn-kɩɩsg pʋgẽ ye. Wẽnnaam maan ned fãa gũudu. Rẽnd a yeelame tɩ sabab bãmb piip yaa bõe, yaa yãmbã sẽn na n bãng yaa tɩ ad Wẽnnaam sẽn gɩdga t'a ra tʋm tʋʋm ninga yaa sẽn mik tɩ yaa wẽnga, a yaa yooko t'a wẽnga yaa sẽn ta tɛkẽ, a yookame yaa bũmb sẽn ta tɛkẽ. Nenda yaa bũmb sẽn na n sãam foomã ãdem-biiga, n na n lʋɩs fo yoog pʋga, n na n lʋɩs fo bũmb sẽn yaa sãang ne fo mengã yõorã pʋga. Wẽnd sẽn wat n harem yel ning tɩ fo ra maana rẽndame tɩ fo ges ges-kãnga yaa rẽgdo sẽn yaa wẽnga sẽn yaa sãanga tɩ Wẽnnaam yaool n pa rat foo ne sãan-kãng ye, Wẽnnaam pa rat foo ne wẽn-kãng ye. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam gɩdg foomã yamba tosrã tʋma wã, rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam harmã n yet tɩ fo ra tʋma ye. Yaa sẽn na yɩl n kogl fo yõora, n kogl fo menga n yɩ sãangã pʋga, n yɩ wẽngã pʋga. Rẽnd fo sãn ning rẽs yame min tɩ yel woo yel Wẽnnaam sẽn harme a da yaa yooko, a yaa wẽnga tɩ Wẽnd pa rat tɩ fo loeea pʋgẽ ye. Dẽnd yaa fo neer la Wẽnnaam sẽn dat la sẽn harem yella, yaa fo sõngr la Wẽnnaam sẽn dat la Wẽnnaam sẽn gɩdg yella n na yɩl n kell n kogl fo tɩ f yaa Wẽnnaam yem-sõngo n paam darja wã Wẽnnaam nengẽ, n paam yolsg, n paam ziir Wẽnnaam nengẽ. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam kogl fo yaa n sõdg yel bãmb n yet tɩ fo ra kẽe pʋgẽ yaa sãn pa rẽ a na n dẽgem f lame. Dẽnd wakat kãnga t'a bilgr yaa wala bõe. Bi-bilf sã n na n deem ne bũmb sẽn tõe n yɩ masiib ne a yaa, bi-bilf tõe n yãa sʋʋg n dat n dɩk n deem wɛ, maa bugum n dat n deem ne wã. Kãsem sã n be yamba yaa, a na n basa lame tɩ biigã paama sẽn data sɩda, a pa na n basa wɛ. Bala sẽn tar nimbãan-zoe ne biigã ne yãaga, a na n kɩtame t'a na n monga la bũmb ninga sẽn data. Bala yẽ miime tɩ sãn paam bũn-kãngã na n yɩ wẽng ne. Bɩ sãn paam lameen bɩ sʋʋ yaa, a rat n deema ne wɛ, la yaoolmã na n yɩ bõe? A na n wɩdma a meng zɩɩm, a na n wã a nusi, a na n pɔgla a menga, na n yɩ sãm pɔgre wa hakada almet rãmb la woto, bugum la wotone. Bibil sẽn pa mi tɩ yaa wẽng n sa wa, rat n deema ne wa. La kãsem sã n be yamba, a na n monga biiga, ba biiga na yãbe, a na n monga lame n na yɩlẽ. Bala yẽ miime tɩ wẽng n bɩ a pʋgẽ. Rẽnd bɩ tõnd ges wẽnga la Wẽnd sẽn harem yel ninsã wã, Wẽnd sẽn gɩdg yel ninsã wã. F yaa ra tɩ f yaa paga, fo sã n wʋm tɩ Wẽnnaam gɩdga woto tɩ yãmba rap ra maan woto ye, Wẽnnaam gɩdga woto tɩ yãmba pagb ra maan woto ye, maa y fãa gilli yɛl sẽn be tɩ Wẽnnaam naag y fãa n harem yel bãmb yetɩ y ra wa tʋm tʋʋm bãmba, bɩ ges yella ges kãng buudu. Fo sãn ges yella ges kãng buudu, Wẽnnaam sakra loogr poorẽ, woto reng n sõgda fo tɩ fo zãag yella. Rẽn kɩ tɩ mora yeele tɩ yel-kãngã meng tags kãng kɩtdame tɩ fo menga zoe n zãag Wẽnnaam sẽn harem yɛl ninsã wã tao tɩ fo na n pa bãng tɩ sɩbgr meng n gãneg n be Wẽnnaam nengẽ ne ned sẽn tʋm tʋʋmda ye. Fo na n pa gom sɩbgrã meng yell dɛ, bala fo sẽn mi tɩ yaa wẽnga, yaa sãanga tɩ Wẽnnaam dat n kogl fo n yɩ pʋgẽ wã, yẽ meng seka yam soaba t'a zoe n zãag masiiba, n zoe n zãag wẽn-kɩɩsga ne sẽn geta nin-kãngã kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d segl sõngo. Rẽnd pipi wala woto a yeelame tɩ yiib n soab yaa ãdem-biis n na n tall yãn-zoɛɛga a soaba Wẽnnaam wɛɛngẽ. Ãdem-biis sõm n yɩ yãn-zoɛta ne a soaba Wẽnde. Tɩ yãn-zoɛɛga yaa bõe? Fo sã n mim tɩ soab ninga sẽn naana foo wã la a kõ fo neema woo neema sẽn be ne foo wã, soab kãng gɩdga yɛl tɩ fo ra tʋm ye. Rẽnd fo miime tɩ fo sẽn be alhaal ning fãa gilli, Wẽnnaam nes lame. Fo miime tɩ fo sẽn be neng ning fãa gilli, Wẽnnaam wʋmd lame. Yalla fo pa zoet yãnde ne Wẽnnaam wa tɩ yã fo tɩ f tʋm bũmb ning yẽ Wẽnnaam sẽn gɩdg fo tɩ f ra tʋma. Wẽnd wa tɩ wʋmde fo sẽn maan bũmb yɛla, yẽ Wẽnnaam sẽn gɩdg fo tɩ fo ra maane. Rẽnd tɩ fo alhaala fãa gill yaool n pa tar alhaal sẽn solgd Wẽnnaam ye. Sãn mikame tɩ tõnd ãdem-biis ne taab sʋka, ned tõe n wa zoeta yãnd ne nina tɩ yãn-zoɛɛgã yɩ sabab t'a tõe n be yel sẽn yaa kegr zug, tɩ sã n yã ned sẽn tar yãn-zoe, yãn-zoe sẽn bɩ ne a soab sʋka, bɩ a tek n bas kegra. Yẽ yaa tõnd ãdem-biis ne taaba, bɩ tõe n zoeta a saamba wa ned me sẽn tõe n zoeta ma-bii ninga n pa rat t'a yãag wẽng zug ye, t'a belmã tõe n yɩ sabab meng t'a gɩdga meng n pa maan wẽnga ye. Woto sãn tõe n be tõnd ãdem-biis ne taab sʋk yaa. Rẽnd wakat kãnga tɩ fo boond f meng tɩ f yaa yãn-zoɛta, fo sẽn wat n bas wẽnga tɩ nebã ra yã wã yĩng yaa yella fo pa tẽegd tɩ yãn-zoɛɛ sẽn yaa kãseng n tog n be tɩ b rat tɩ fo modg tɩ rẽ zĩnd foo ne f soabã sʋka. Nebã yẽ tara fo sẽn tõe n lill n maan tɩ b ra yã wɛ, maa b wat n tɩ f tek n bas tɩ b ra yã wẽnga wɛ. La Wẽnnaam nengẽ wã yɛla fo sẽn na n lilla, f na n kẽ ya tɩ b ra yã fo, f na n zĩnda zĩ-bʋg sẽn pa yẽ Wẽnnaam n so, tɩ fo sẽn na n maan wẽnga zĩig ninga fãa gill meng yaa kaset fo zugu. Fo yẽ wilã meng leb n yaa kaset fo zugu. Rẽnd bala wẽng ning fo sẽn dat n maana yaa, a sãn yaa ne nugu, maa yaa nifri, yaa tʋbre, sẽn yaa fo yẽ wilã yĩng fãa gilli, bãng tɩ ad yĩng wil kãng meng yeta kaset fo zug alkiyom daare. Rẽnd fo sãn na n zoet n solgd neda, tɩ fo sẽn yaool n na n dɩk f yĩng wil ning n tʋm tʋʋmdã meng yaa kaset fo zug alkiyom daare. Rẽnd fo sãn tẽege n tall yãn-zoɛɛga fo ne soaba Wẽnnaam sʋka, yẽ reng n yaa bũmb sẽn dong n yaa gɩdre tɩ fo na n pĩnd n zoe n zãage Wẽnnaam sẽn gɩdg yel ninga wã. Ad yaa yãn-zoɛ-kãng meng n tõe n kɩt tɩ Wẽnnaam sõngra loogr poorẽ bɩ ãdem-biig bas wẽn-kɩɩsgo. Bala sãn mikame tɩ yaa ned yãab n na n kɩt tɩ fo ra kɩɩs Wẽnde, fo pa na n bas wẽn-kɩɩsg wa. Bala wakat la wakat fãa fo tara possibilité tõog ning fo sẽn tõe n tɩ be zĩig ninga n be alhaal ninga tɩ ãdem-biisã pa nes wa. Dẽnd sã n mikame tɩ fo kegra basg yaa ãdem-biisã yĩnga, ay fo pa na n bak n be kegra zug ye. Wẽnnaam maa ned fãa gũudum. Rẽnd wakat kãngã tɩ b yet tɩ yam tẽege. Yãn-zɛ-kãng yelle tɩ yaa yõ la b boond tɩ yãn-zɛ hakɩɩka. Fo ne soaba Wẽnnaam sʋka, yãn-zɛ ning sẽn tõe n kɩta tɩ fo bas wẽn-kɩɩsga, bala fo mim tɩ f soaba gɩdga yõ wã, la fo pa tar alhaalme fo sẽn tõe n maana rẽndame t'a neslame la a wʋmd f lame. Rẽ wã yɩ sababu tɩ fo yõk f meng n bas bũmba pĩnd-pĩnda. Wẽna lokd yãn-zoɛɛga. Sabab n paas tãabo, a yeelame tɩ yaa fo menga sẽn na n tẽeg n tags n gese neemã ning Wẽnnaam sẽn maan n kõ fooma ãdem-biiga. Fo sã n sulg n gese yĩngr n tɩ tãag tẽngr fãa gilli, yaa Wẽnnaam neemã pʋga. Fo nenema la fo wʋmba la fo laafɩ wa la fo rãmbga la fo rãmbga ninga fãa gill yaa neemã sẽn yi Wẽnnaam nengẽ. T'a yembr meng Wẽnnaam sã n fooga n bas fo, a f na n be nin-bãaneg pʋga, f na n be yɩɩr pʋga. T'a yetɩ wakat kãng bɩs bãnge tɩ ad Wẽnnaam sẽn harem yɛl ninsã wa toomã, a yikda neemã ning Wẽnnaam sẽn maan tɩ be ne fo wã. Neemã ning Wẽnd sẽn pʋɩ n kõ fo wa wɛ, ad wẽn-kɩɩsgã yaa bũmb sẽn yẽesda la a yikda, bala wẽn-kɩɩsgã a rigda neemã wã. Rẽnd t'a yetɩ yam sã n maan wẽn-kɩɩsgã, sãn kɩɩs Wẽnnaam fãa, a pa bɩ sẽn na kɩɩs Wẽnde. Rẽndame tɩ wẽn-kɩɩsg ninga sẽn wa ne wã yik neemã sẽn yi neemã ning Wẽnnaam sẽn da kõ pʋga. Rẽnd wẽn-kɩɩsgã alkadr sẽn yaa to-to wã, neemã ning me sẽn na n yikame alkadrã yaa wotone. La Wẽnd sã n lok yam tuubgu t'a tuub tuub yɩleng n lebg pĩnd-pĩnda, Wẽnnaam sak loogr poorẽ, neemã ning Wẽnd sẽn da kɩ tɩ yik wẽn-kɩɩsgã sababa tõe n lebg n waame. Maa a bilgr yɛs Wẽnnaam tõe n kɩtame t'a bilgr lebg n wa a tuubgã sẽn malg yĩnga. La a sãn kell n duum n tabend wẽn-kɩɩsgã zug n pa tuubi, wakat kãnga la neemã wã me sẽn kell n pa le wa ye. A yeelame tɩ wakat kãnga bɩ d bãng tɩ zũnub rãmbã pa na n bake n woogd neemã wã, woogd neemã wã, woogd neemã wã, hal n wa tɩ sɛɛs neemã wã gilli. A sẽn na n saas neemã wã gilla yaa bõe? Bala neemã wã fãa sẽn tʋg n tɩ yɩɩd zɩslem yaa limoongõ. D mi tɩ yĩn-wila yaa neemã, la tɩ ãdem-biig ne la a wʋmne la zẽng sẽn pa rẽ sẽn yaa laafɩ yaa neemã, la neemã sẽn tʋg n tɩ yɩɩd Wẽnd sẽn kõ ãdem-biig yaa limoong neemã wã. Dẽn wẽn-kɩɩsga a yaa sabab n yẽesd neemã vẽenem sẽn ninsã tõnd sẽn ne wã, wa sẽn yaa sabab n yẽesd neemã sẽn solg meng sẽn yɩɩd vẽenemsã tõnd sẽn n pa ne wã, tɩ yẽ pʋgẽ sẽn tʋg n tɩ yɩɩd masã la limoongõ, tɩ wẽn-kɩɩsgã yaa sabab n tõe n yẽesa. Rẽn kɩ tɩ sã n mikame tɩ yaa limoongã yaa neemã sẽn tʋg n tɩ yɩɩd zɩslem yaa tɩ nabiyaamã sa salam hadis wilgi tɩ ad yoob tõe n yɩ sabab n yik limoongo, tɩ yoaad pa yooda, a sẽn wat n yooda tɩ limoong bɩ a sũurẽ wã, wagdr me pa wat n zuuda tɩ limoong be be, rã-yũud me pa wat n bɩ rãamã yũub zug tɩ limoong be be. Rẽnd wingame tɩ sã n mikame tɩ zũnuub bãmba ne taab tõe n yika neemã kãseng sẽn yaa sɩd kũuni sẽn kell masã la sa. Dẽn wakat kãnga rẽn kɩ tɩ reng taoor dãmba sẽn yaa neb sẽn gũusd b alhaala bãmb ne Wẽnnaam sʋka yɩɩm n yeel yaa a yembr yeelame tɩ yẽ kɩɩsa Wẽnnaam tɩ b mong yẽnda yʋng yik n pʋʋse yʋʋm tõre. Yẽ ra yikda yʋng n pʋʋsd naafɩla, la yẽ wa n lʋɩ wẽn-kɩɩsg pʋga. Wẽn-kɩɩsg yɩ sabab tɩ yʋʋm tõre, yʋʋm tõr tɩ yẽ pa tõog n yik n pʋʋs naafɩl ye, tɩ yẽ min tɩ yaa wẽn-kɩɩsg zagla. A yembr me yeelame tɩ yẽ kɩɩsa Wẽnde tɩ wẽn-kɩɩsg yɩ sabab tɩ Wẽnnaam harem yẽnda alqur'ana faoongo. Rẽnd neb ninsã sẽn gũusd b alhaal dãmba, b yãta wẽn-kɩɩsgã vũun b alhaal dãmbã pʋga. B sãn kɩɩs Wẽnd fãa, b yãta wẽn-kɩɩsgã vũunu bãmb mensã alhaal dãmbã pʋga, wala alhaal ninsã sẽn yãk n togsa. Tɩ yẽn ket b yetɩ sãn be neemã pʋga, bɩs kogl neemã wã, tɩ bala wẽn-kɩɩsgã rigda neemã wã la a yẽesd neemã wã. La b yetɩ ad wẽn-kɩɩsga a ne neemã wã yaa wala bõe? Yaa wala bugum. Bala bugum sẽn dɩt ra giisa to-to wã, wẽn-kɩɩsgã me saasda neemã wã la a rɩt neemã wã alhaal kãnga. Wẽnna gʋd ne wẽn-kɩɩsgã. Dẽn wakat kãnga ned sẽn paasd tãabã la woto, neemã ning sẽn be ne foo wa toor-toor sẽn vẽneg la sẽn solga, fo sã n bãng tɩ yaa wẽn-kɩɩsgã yikda neemã kãnga, a sõngda fo tɩ fo zoe n zã wẽn-kɩɩsgã. Wẽna sõngd tɩ d zã wẽn-kɩɩsgã. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا يبلغ رضاه، وصلى الله على أشرف من اجتباه وعلى من صحبه ووالاه وسلم تسليما لا يدرك منتهى. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن سار على نهجه نجاه. Rẽnd d sẽn lebg n pẽg Wẽnnaam loogr poorẽ, sall n kõt nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, d leb n pidsa taaba ne wẽn-zoɛɛga wẽna lokd fãa gil wẽn-zoɛɛga. Rẽnd b yeelame tɩ sabab sẽn paasd naase sẽn yɩ sabab rãmb ninsã tɩ tõnd sã n tẽ sabab bãmb yelle, a sõngda tõnd tɩ tõnd maan sugr n bas wẽn-kɩɩsgã n da kẽ ye. Sabab kãng la bʋgo yaa wẽn-zoɛɛga la Wẽnnaam sɩbgrã yɛɛsgo. Bala Wẽnnaam yeelame tɩ inna batsha rabbika la shadid, ad soaba Wẽnnaam yõkra yaa kẽnkẽ. Ned yõkr ning Wẽnnaam sẽn sogl tɩ be yẽ Wẽnnaam nengẽ n gũud neb ninsã sẽn kɩɩsd b Wẽnnaamã, sẽn kẽed wẽn-kɩɩsgã pʋgẽ wã. Rẽnd wẽn-zoɛɛga la sɩbg kãng yɛɛsgo a yaa sabab n deng n sõngd ãdem-biiga t'a tek n bas wẽn-kɩɩsgã. Bala fo sãn ges tɩ wẽn-kɩɩsg ning fo sẽn dat n kẽ wã, noosem n bɩ a pʋgẽ fo sẽn na n paam fo bɩ tẽ tɩ ad sɩbg ning Wẽnnaam sẽn bĩng tɩ be Wẽnnaam nengẽ n kõ neb ninsã sẽn na n tʋm b wẽn-kɩɩs kãnga, sɩbg kãng na n yĩmsa fo noosem ninga wã yelle. A pʋsẽn da pa noosem meng wɛ, bala yaa ãn dũnika la a na n saam la laasr sɩbgrã yaa bũmb sẽn duumd n pa satẽ ye. Dẽnd wakat kãnga fo sãn tẽ tɩ ad wẽn-kɩɩsga yõora yam leo sãn nagsa t'a Iblis nagsa tɩ fo ratɩm n kẽe, bal sẽn yaa to-to fãa gilli fo ratɩm n kẽe lame, bala bɩ tẽ tɩ ad sɩbgr la Wẽnnaam bĩngã ne neb ninsã sẽn na n tʋmd b wẽn-kɩɩsga. Dẽnd sɩbg kãnga yɛɛsgã sãn be yam sũurẽ wã tɩ tẽeg yelle, Wẽnnaam sõngrã loogr poorẽ a tekdame n bas wẽn-kɩɩsgã n pa kẽ pʋgẽ ye, wẽna paasd sɩd kũuni. A yeelame tɩ sẽn paasd nuu soab yaa Wẽnnaam mengã nonglem. Wẽnnaam nonglem, yam ninga sẽn nong Wẽnnaam tɩ nonglmã yaa hakɩɩka, a pa rat n tʋg n tʋm Wẽnnaam sẽn pa rat yel ninga wa. Bala f noanga sã n mik tɩ tõnd ãdem-biis meng pʋgẽ, f noanga f rat n tʋma a sẽn data, n pa rat n tʋma sẽn pa rat ye, nonglem ninga wã yĩnga la yam ne soaba. Bala Wẽnnaam nonglmã sõm n yɩ kãseng ãdem-biis sũ-bilẽ wã, mumin sũ-bilẽ wã yɩɩd nonglem buud sẽn ket fãa. Ned sã n mikame tɩ bee nonglmã taabã pʋgẽ, ãdem-biisã ne taab sʋka, nonglem ning sẽn tõe n kɩ tɩ fo sẽn nong neda fo yã yel ning n base, bala neda pa rat ne yaa tɩ fo sẽn yaa mumina yaool n datame tɩ nonglmã sẽn tʋg n tɩ zɩs n tɩ yɩɩd fãa gill yaa Wẽnda ye kãa nonglmã, walladina amanu ashaddu hubban lillah. Ned sã n mikame tɩ fo sɩd yaa mumina tɩ Wẽnnaam nonglmã n be fo sũurẽ wã, rɩ yɛl na n sakdame tɩ fo yetɩ f nonga Wẽnde tɩ be fõn vẽes fãa yaa Wẽnnaam sẽn gɩdga la a sẽn pa rata la fo tʋmda. Rĩnga nonglem kãngã yaa sɩd nonglem sɩda. Ned d gesd nonglmã yelle, sãn mikame tɩ d nonga Wẽnnaam tɩ nonglmã yaa sɩda, rẽnd nonglem sẽn na ne Wẽnnaam zɩsgre, bala pa nogam nonglem wɛ. Nonglmã yaa sabab tɩ fo zɩsgd Wẽnnaam, n soeesd Wẽnnaam, n zoet n zãagd Wẽnnaam sẽn pa rata, wã la b boond tɩ Wẽnnaam nonglem hakɩɩka. Rẽnd Wẽnd sãn tẽ yel-kãngã yell n gese, fo nonga Wẽnnaam bɩ pa nong Wẽnde. Sãn mikame tɩ fo nonga Wẽnnaam yaa bɩ sɩdg f Wẽnnaam nonglmã yaa ne fõn na n yã Wẽnnaam sẽn gɩdga fãa gill n zoe n zãage, wẽnna lokd Wẽnnaam nonglem. Rẽnd d na n tɩka nuu soaba wotone, kota Wẽnnaam tɩ wẽna paasd limoongo, wẽna tus wẽn-kɩɩsgã n zãado, wẽna paasd alhaala malgre, wẽna gãnegd zamaana bãane, wẽna malgd sẽoogã n kõdo, wẽna kõt sakoom sẽn tar albarka, wẽna vɩɩmd ne Wẽnnaam dĩinã n baasd ne limoongo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.